La mia vita fu tutta una lotta. Lotta per il passato, lotta per il presente, lotta per il futuro. Con chi lotto? Non con il pubblico, il quale anzi facilmente si lascia mettere con le spalle al tappeto, ma con i mille elementi che sono nell'anticamera, prima di arrivare al pubblico. Parlo delle imprese, del repertorio, dei trust, dei trust soprattutto. Oggi come ieri l'uomo di teatro è in lotta continua con l'accaparramento dei teatri di tutta Italia, i quali sono tenuti e stretti da pochissime mani, tutte unite e strette fra di loro. Raffaele Viviani, 1917. Era gente si paziente e din din bo. Facette mano tocca pavere e din din ba. A miezza a noi chi asceva presidente e din din bo. E manca a dirlo tocca scetta a me e din din ba e din din ba. I che tramuntanella se reticcia, che se ne scese dint' a nu mumento. Si mo tenesse 'o ppoco d' 'a pelliccia stesse a cavallo, a ce darria stu viento. Ma stracquo e strutto, annuro e muorto 'e famma, stu viento comm' 'accire? Pe sapé, sarrà tutto 'o ccuntrario, core 'e mamma. Chisà qua juorno 'o viento accire a me. E intanto 'o delegato e tutt' 'e guardie vanno arrestanno 'a gente 'e malavita. Malavita, capite? Accussì 'a chiammano. Addò? Si chella invece è bona vita. Chella è gente ca magnano, ca veveno cu carrozze, triate, scampagnate, cu cacotte e tceveze e tceveze e chesta è la malavita! Veniate! 'A malavita overa, chella autentica, è chella ca faccio io, cu sta miseria. Già sta schiaranno juorno 'a faccia mia, è comme fosse c'aggio fatto ll'uovo. Na notte p' 'o mercato 'e 'a Vecaria, ch'era na pezza vecchia, nun 'a trovo. Ciorta ciò! E cacciala nu poco 'a capa quanno ti sputa 'nfaccia! Puh! Teneva na lanterna, s'è stutata. Mo chiuro 'o magazzino e bonsoiré! E me ne vaco 'a casa a dà ciacata ca n'uocchio tene e 'a miso 'ncuollo a me. Si fosse n'ommo ca tenesse 'a pezza e 'ndindimbo facesse bene ma mannaggia 'a ciorta e 'ndindimba. passa e ndindimbo. Mo nun 'a tengo manco dint' 'a sporta. E ndindimbo, e ndindimbo. Oramai s'è capito. Chillo è 'o Pataterno che tene 'a rota 'e chistu munno 'mmano. E 'a fa vutà accussì, accussì e accussì. S'ha da stracquà e po' 'a fa vutà accussì, accussì e accussì. Ehi, io aspetto ca vota nu poco 'o munno 'a parta mia. O mare arena e a bonasera a chi Rummana. E 'ncasa 'ncasa San Crispino e cumbatte cu 'a miseria d' 'a matina. Ehi, e comm'è tosta? È cchiù tosta essa ca muglierema. Ah! Pozzo passà nu white waste. Puh! Ah. Wow. Disse bene Giulio Cesare quando scoprì l'America. Chi tene denaro campa felice e chi nun tene niente. Nun ave paura d'essere arrubbato. Pasca, ramme 'na tazza 'e cafè. E che l'hê fatta matina, si caduta d' 'o lietto. Proprio. Oinì, e me dai male a pensà. Uè, a chi t' 'o fa fa? Per tua norma e regola. Nun dicenne ammancamento, songo onesta. Nun ce stanno fose appennere a sta vesta. Me mantengo 'ncoppa mia, 'nnammurata arrassusia, che birbanta malatia. Statte sora e pe sapè, lieve 'e mmane 'a cuollo a me. L'ommo vene, pogna e fuie, quanno è doppo m'arrannuie. Vai in suttana e camicetta, perché 'a vesta te va stretta, chiù cammina e chiù te scascia, cu chell'anima era in cascia. Potrà tanta chiappa in pisa, va a trovare chi te la uè, va a scuola e per sapè, lieve in mano a pietà a me. E capere do mercato son masta, a nessuno rindo stritto manca tasta. Va, non tiene più salute, tu ya vengo pa saluto, no dare che t'aiuto. vita. Ti si scioglie e per sapere, lieve in mano a me. Parla mo fino a dimane, ma mai pazzia con mano, o se no ti fai più sicca, fai sta faccia come mica, poi diventa pelle e ossa, vai come era in da fossa. Sti muscolo, ma siesta. Fatta là che non vai niente, uè, ma insomma è per sapere, lieve in mano quella a me. Se no, ci dico innamorata mia. Oh, vero? E chi fosse? L'acquaiuolo. E l'acquaiuola. Ehi, oh, metti a bevere. Se stai fresca, la vera non hai uno per bevere e nato per sciacqua. Che bella acqua! Viene. Ma sto caffè, non dici che sto in tuo caffè. Che bella acqua fresca! Dorme sta scelerata, quando era innamorata stava affacciata già. Che bella acqua fresca, ma ormai scialacora, perché non c'è l'amore che non ti faccia da. Chi può bevere, ma dai veleno amara, ma fai magno limone, ma catta succiagione, sotto i pali sprezzare. Che bella acqua fresca, ma che sta capa sciacqua, ha perduto a mummara. Che bella acqua! Ma bruatele che fresca! Piezzo di imbecille. E mo t'hai menato l'acqua. La prossima volta ti vengo a giarra. Cada minga. I tengo in erba chi ah, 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 ah. Che bella acqua! E mi piace che sa sa faccia. Che la mano non sa faccia per farmi amariggiare. Ah, che bella acqua fresca, è fresca mi mantiene, ma è sangue in pena, acqua su fregno che chi può bevere, mannaggia solo usta, che cosa in fuoco e capa, se tu mi piglierai, te venga a rinfrescare. Ah, che bella acqua fresca, e manca testa l'acqua, chissà come te ne arrezza. Che bella acqua! Scassa! Scassa magari! A razza che tengo ma la piglia con te. Rimane in ambressa. Che sto incassatato. Sai in coppa. Facci male limonata. Se stai fresca. E si sentita essa che muore e spanda che per me. Che la poca da dicere, acqua io, l'acqua è fresca, manca la neve. E accattami che steccaci, e accattami che lade, eccoci. E voglio questo, e voglio quello, e voglio quello, e voglio questo. Ha spremuto con mano limone, ma ha spremuto. La mangiata a ore, lì in da manca 6 mesi. No, beh, la lira non l'ha mai curata. Che bella acqua fresca! Ehi, sono caro io, s'acqua si è fatta brora, certo ma vollerà, che questa celerienda, brutta, infame, assassina, ma come ogni mattina, ma venga a intossicare, chi va a bevere meglio che me ne va. Cucù. Tu là che sto? Sto qua. E beh, perché mo fai, mi mina a scanagliare. Che bella acqua fresca, e non mi posso stracqua, la buffa con limone. Che bella acqua. E che ci fai a che sono mie savi? Eh? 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 Che ci fai? Eh? Oggi a fa capa una sposa. Guardate, guardate, guardate. Con questo cane vive la gente sposa. E noi quando sposiamo? Quando fornisce il caro vivere. E non sposiamo più. E non sposiamo più. E non dici, ma non mi può dare. Lele, anticipa. Dammi una giara d'acqua con limone, che tengo sete e me ne già. E quello perché si è messo a fare amore comigo, per si rinfrescare la giarra d'acqua e limone. Prezzate, Bello. ha cominciato di sciocchezza. Va bene all'acquaiola tua. E tu? Mm? Ah, va bene, apprezzatella tua. Madonna! Ma che fai? Lo fai? Andà a capo, non sta in capo. Mi hai fatto scordare pure il passabrore. Oh, sai che mi sto preparando tutto corredo? Ah, e birè fan pressa. Ma tengo una voglia di sposare. Io già tengo pronto 12 fazzoletti. Ma sa fa Dio? Ha sciusciato i nasi apposta. Vita mia. Sciascione. Ma quanto sei geniale. Viva Presidente, viva! La limonata esce fuori! E dopo, e dopo! Che bella acqua fresca! Se ne aiuta. Ah, non sapeva fa paura. Ma è stata l'acqua e mi ha minacciato col bicchiere. Io aspettavo che mi menava avvocato. Ah, guarda qua, guarda. Mi ha rovinato tutto il calzaturificio. E la bellezza dei romani è la domenica mattina. Rimbalza porta la cucina, che sta giornata non teniamo che mangiare. Uè, dammi i soldi della spesa che oggi voglio fare un bel pranzetto. A già vedere quanto tolevo vizio mangiare. Te, casta mezza lira, a rimedio un primo e un secondo piatto, pane, frutta, dolce, caffè, io resto me ne accatto sicarie. E beh, te li scaraventerei in faccia. Ma che bella educazione. Dunque, dunque, 2 soldi di carbone, 2 di parmigiano, 1 soldo sale e pepe, 5 soldi... Pasta no, costa troppo. 5 soldi di pastina e ce la facciamo scaldata col formaggio. Magnifico, un poco d'acqua cavera mi fa scendere un latte. E per secondo piatto? Tengo 4 mezze sole, ci facciamo insalata. Zitto! Ho avuto una magnifica pensata. Mo mi vado a vendere il cappotto tuo. Lo teniamo sotto per matarazzo. Zitto! Mo mi vado a vendere la tua camicia da notte. E come ci asciuttiamo la faccia? Zitto! Quei bei guanti di lana! E tengo pena per calzettina. Oh, ma insomma, io qualche cosa mi devo vendere. Vendete tu. A me! Brutto, schifoso, delinquente, disgraziato, Uè, statte traditore. zitta! A una femmina onorata come me! Statte zitta! Ah, ah. E mo dacci una scarpa. Un'altra volta che parla, ti mengo un martello. Un martello ti mengo. Come comincia male la giornata. Ah, c'è un caffè. Comandi? Un caffè nero. Ah. Molto zucchero. Ah. Con uno spruzzo d'anice. Ah. Il mattino. Ah. Un po' l'orario delle ferrovie. Ah. Una bottiglia d'acqua. Ah. E... Un cerino. Altro? No, nient'altro per ora, grazie. Ah! E dammi una pulitina a questo tavolo. E poi, lo vedi? Lo vedi che questa sedia si regge a stento? E portamene un'altra! Che diavolo! Hop! Opla! Oh. Questa va bene. Sì, questa va proprio bene. Signor, per favore, comandatemi un'altra cosa. Non fo spiritoso. Ah! E portami anche penna e calamaio, busta e foglietti e la carta asciugante. Signor, ma servesse pure la chiavatella del gabinetto, sta appeso al muro. Una carretta e roba a sto signore. Buongiorno, don Raffaè. Buongiorno. Ma su Raffaè, mai per comando, grazie. Caro don Raffaele mio, l'affare è serio. Gesù, coccata crisama, resorda managente, persona arriguardevole, bonde ne papamento, te sienta, ienna esigere, passato nato giorno, che tu e ghianghia è inutile, kill, hanno perso scuorna. Tieni dell'irabbietto, che buona cuzia! Vanno con preconcetto e se pute magna! Ah, quando non tiene l'uomo, che va, si impone e si fa papà! Questa professione non si può esercitare. L'uomo se stesso è bello, buon rispetto e runzea qua. Issa m'ha fatto effetto, ma se sapeva acconciare, po' modo di camminare, po' stile e ragionare. Ah, quanto è bello! Guardate, don Raffaele, non è che è bello, perché non si può dire che è bello, ma è bello! È bello o non è bello? No! Non è che è bello, ma piace, ecco! Ma a me che me ne importa? Ecco il caffè con lo spruzzo d'anice. Ecco qua. Le cinque pietre di zucchero, il mattino e il cerino. E fra poco arriva pure il facchino a portarvi il resto della roba. Ti ho pregato non fo spiritoso. Ah! E fammi sapere che ora è, quando ne abbiamo e che giorno è oggi. Signor, sono stessa carena cocco bottone. Vocosa. E chi sei o prima? E sì signora, m'ha fatto piacere che ti trovata una innamorata. Ma per favore, almeno in tuo quartiere, non fa capire che mi licenziata, se no t'ha già sfregiato, per dignità. Per mia prigione come fosse un casino che ci va a villeggiare. Senza ragione, una carriera malandrina, non la posso ritardare, per fare amore con te. È permesso? Chi è? Sono io. Chi vi ha mandato? Nessuno. E che volete? Volevo presentare la signorina Ada Canetti. Piacere, Putiferio. In che posso servirvi? E dunque la signorina Ada ieri sera si è esibita all'Eden ed è stata fischiata. Fischiata o pernacchiata? Bisogna distinguere. No, solamente fischiata. E vorrebbe essere applaudita. Ma è stata fischiata perché non è piaciuta o perché gli hanno messo un partito contrario? Perché non ha voluto fare chi l'ho fatta, che però io ho finito la cosa con un signore della barcaccia. Che hai? Che ha detto? Aspettate. Ma che hai detto? Non sono voluta andare a cena con un signore della barcaccia. E quindi? E quello si è vendicato. Questo signore, voi lo conoscete? Dice che è un must. Oh. O chiamano o figlio Razzitella. Oh. Oh. O conoscete? No. Ma come? Chi le dice che è un guappo? Siete mal informati. A Napoli i guappo non ce ne sta uno solo, al massimo due. Quando io mi guardo in due specchio. Andate, fate mettere sotto i programmi e sotto i manifesti che stasera la signorina è accompagnata da Putiferio. No, e non è possibile. E perché? Perché il nome non ce lo mettono. E ce lo faccio mettere io. Voi stasera cantate per 2 ore e un quarto. Ma 2 ore e un quarto, ma la signorina schiatta. Andate. Ma signor Putiferio, Andate. ma non è possibile. E volete andare. E tinta niente mi scelgo una domanda, c'è in 50 femmine in riserva, c'è l'avvenente, c'è l'affascinante, e ognuno che queste mi facesse la serva, poi spizzi e sapere vicino a me. Giurillo giallo che già fa si son che bella, te la vai, peggio per te. Mutande e spalle, dopo due chiazzennariello, mi re femmine care come carta a giocare. E per favore mi devi dare un fazzoletto e seta, sta 3 lire. Certo un signore non se lo fa ridare, ma io mo piglio per non sentire l'oggetto come va, non si farà. Lutto per lutto, ramma pure se ferrietti a bottiglie brillante. Certo fa brutto, mi riala che tretto non te posso rimanere, l'ho già ancora pavà. E arrivata 'a carestia d' 'e guappe, 'a peste 'e ll'uommene malandrine. Il, il cappello. Ma che da passo 'o ciummo? Il cappello. Don Salvatore, vi son servo, comandate. Un anicio. Brave. Un anicio! Venga venuto con questo che bello. Mi fatta davanti a vile core, non me rignamma, non so più da O mastro Giorgio faccia sanità, non so più io mannaggia libertà. Scorse penucchia, tengo un brutto pollice in orecchie, sopra vedere vine e si marracchia, te scarica la canna in dornucchia, scorse penucchia. E va bene, va bene. E va bene, va bene. Ma tratto come fosse non mi paglia. Prometto sempre non mantiene mai, ma non capisce che così mi guaia. Non sai che per rispetto l'omertà, sta faccia così bella già sfrigia. Tu sei sciarappa, se arriva a piazza sto mese scippa, come che ci mettere per coppa. No palme non si racchia e spara trappa, tu sei sciarappa. E a credo sta più niente, capito? Si è disturbata la bestia. È stata capace di alterarmi la fisionomia. Mi teneva le bollizze in scimmia. E quando scendevo per dentro la viga lasciavano tutte le femmine fuori vascia. Giovino, e fatevi guardare. Ah, e quanto siete bello. Giovino, e fatevi vedere. Ah, ma voi siete bello, vero? Giovino, e fatevi ammirare. Ma voi siete la magnificenza, Giovino! Oh, che si nuaia! Femmina bella, sempre una ruzzina. Cazzo tenuto a misa sto cazzone, e ma che sto che passione, per te che non conosce carità, mi sa che sono andata a piglia, fronte carota, manca 14 anni a carcerata, però chi mi ci manda da volta, se fa interessa sempre una puta, fronte la ruta, o sai che hai fede, se non torniamo insieme una volta. O curtulluccia mia a mano che cade, ti scusa andare in da fuori a rete, o sai che hai fede, e fede, i fede, e capitano, i fede, e capito le fede, È passato il terremoto. E un mezzo sigaro mio dove sta? Si è portato pure un mezzo sigaro. A me? A voi, sì, signore. Non ci badate. Quello che se n'è andato adesso, quello, è toccato nelle chiocche. Ma che ci aveva con voi? Ma niente, è un patuto che mi ronzia per tuorno e spantechea. Ma non è il vostro amante? Ma busco signore. L'amanda mia ha da essere un malandrino vero e no, una guappa azzeccata che sputazza. E non si va a casciare le legna per cento cantare, ma mettevo con un fiammifero. Io, la cascianne rossa, perché picciarilla Non sono roba per voi. non mi fanno mosse. Signore, E che guai che avete fatto, e meno male che è venuto buono. Perché poteva venirmi anche peggio. Eh certo, ma vi pare che una donna come donna Annunziata si metteva con un pagliaccio simile? No. Eh no, l'amante di donna Annunziata sono tutte gente di galera. Ah. Pensate che il primo innamorato lo chiamavano cane presa perché si appiccicava senza arma, a morsa. Ah! Mamma mia! Mo sta in galera perché rinda all'ultima appiccica si mangiaia tre rete, lui nasa, quattro orecchie e un musso. Mamma mia, ma questo è un cannibale. Mo le sta presso un certo Don Gennarino, nome che tiene fegato, cuore e cervello. E nessun crocchè. Ma che è un fritto mista. Giornali! Oro, moro, ma accattate il giornale, è fresco fresco, e porta notizia che i politici vanno regalare tutte stipendie terremotate. Signore, ma non pare mai possibile, ah? Giornali, due giornali, ha suonato mi a leggere il giornale. Giornali, giornali, accattate il giornale. Signore, volete il giornale? Ah, sì, sì. Dammelo un attimo. Quando leggo una notizia e te lo ridò. Eh vai, vai, sono arrivati in crisi a Napoli. Donna Annunzia! Che ti manca? Va, volete fare mo' un po' a capo? Mo volevo pensiero, ma... Uè, senza ricamà, una lisciatella coppa a coppa. Sì. E non hai comprato niente? Che cosa? Mi sono ricordata che oggi era sabato e ho giocato all'otto. E io quando mangio? Dopo l'estrazione. E se il numero non esce, ne resta uno. Usciranno, usciranno. E invece di uno mangeremo tre piatti. Ma voi vedete che sono cose pazze. Donna Annunzia. Che è? Oggi vi sta Don Gennarina. Oh, vero? E a dove? O Vendonovic, ma pregatevi salutà. C'è trasuta. Chi lo sarà l'uomo per voi? E chi lo sarà? E o cane presa? Sta ancora carcerato. Che saccio? Dice che da scendere a sti giorni. E come va regolato? Chi lo mozzica? E io mettiamo a ruolo. Signor, avete fatto col giornale? Un momento. E che numero ti giocate? Dei numeri bellissimi, 1 e 2. E 3 e 4, non so, avete sentito? Mia moglie si è giocato 1 e 2, 1 e 2, 1 e 2, 1 e 2, 1 e 2. E tu? Che hai fatto con l'acquaiuola? Ci avessimo a sposare. Ma essa guadagna poco, io non busco niente. E se non facciamo perlomeno i soldi rolietta. Alietta! Ti piace? È bella, è cocca da terra. Eh già, e poi ci vengono l'ura reterina. L'avete fatta? Un momento, ti ho pregato. Ad un momento. È tutta mezza lira di uguale. Tutta! Crepa! Va rinde, piglia la pippa e mettici un po' che si catura rinde, va. 1 e 2, 1 e 2, 1 e 2, 1 e 2. Donna Annunzia. Chi l'acquaiuola vi voleva cercare un pare centinaio di lire. Oh. E t'ha detto come voleva scontare? Hanno un bicchiere d'acqua mattina. Ma sto Raffaele, Che è? una persona mi voleva cercare in prestito 200 lire. E chi è? Insomma, possibile, non si dice. Segreto professionale. E sapete come voleva scontare? Come? A un bicchiere d'acqua mattina. E chi è l'acquaiuolo? E chi me l'ha detto? Buio, un bicchiere d'acqua mattina. Oine, va, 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 te ne va, arricchisce a coccorunato. Il papà mi scondere e mi aveva buffo stomaco d'acqua. Hai fatta, no? Tieni, tieni. La prossima volta non me lo prendo più. Ma mo essere pure sta presa. Enzo cazzo, no? Oh, anima la miseria, oh, anima la disperazione, oh, anima la faccia pesta. Signore, Che vuoi? mia moglie si è giocata 1 e 2. E a me che mi preme? Tannacci, mi hai fatto pigliare una paura. Guardate un po' di qua, di là. Oh, che bel sogno d'oro! Lele, e quando la conferenza? Uè, uè, e non hai za povera. Uè, uè, a regina Giovanna. Ma giusto mo' la scupa. Ehi, lascia sta, non da retta. Stiamo tanto bella così. Si sono affamiliate con la sporcizia. Piano, piano, mi fai mangiare polvere. Ehi, piraromina, me l'hai mandato tu quando mi sei gamba. E la dove me la mettere? In da sacca. Io già scopo ogni cent'anni una volta. E vedi se non do sempre fastidio a tutto quanto. Ah, ma ne mica... La bellezza. E tu dici va bruttezza, ha avuto la manica che ero grossa. Signor, chi è da classe del 74? Ah, fosti soldato. Io tengo 4 figli, sono desonerato, per la quale, finché si fanno piccole guerriglie, sto nella spazza territoriale. Caporetto, una piccola guerriglia. E bella posa scopa, non è peccato lasciare il grado mio di caporale per diventare un semplice soldato. Sciupava una carriera, è naturale. Facevi il volontario. E a volontà, lasciare l'arte mia per la milizia. Io sono nato dentro all'immondizia e dentro all'immondizia già resta. E chi sta l'amore? Eccoti la pipa! Assessò, assessò. Non sono assessore. L'epoca è triste, la famiglia è pesante. Avresti avuto il sussidio. E dov'è? E dove? Io tengo 4 figli. Ah, pure 4 figli. E dunque, vedete. E i figli quanto pigliavano? I figli prendevano 7 soldi. Ah, 7 per 4, 50. E 98. 7 per 4, 28. Poniamo 28. Ma che poniamo? E muglierma? Muglierma quanto pigliava? Ma sto Raffaele, ma ricordate quanto pigliava la moglie di Cristo? I sacci hai fatte su. La moglie prendeva 17 soldi. 28 e 17, 70! Non maliona. 28 e 17, 45. 45 soldi, 5 persone. Cancelliere, cancelliere. Sono cancelliere. E io a casa avrei trovato la fabbrica degli stuzzicadenti. Sì, però dovevi guardare il fronte. Brigadiere! Delegato! Io per guardare il fronte sono rimasto qua. E se no che facevo? Mentre io pulivo il fronte esterno, mia moglie mi sporcava il fronte interno. Ah, santo Iddio! E quanto è bello reverendo! Donna Annunzia, Eh? avete accattato 4 ferrettini invisibili. Lei è invisibile. Tanto manca nessuno è vero. Tanto vanno una bella pattanessa. Maestro, mi è sembrata una locomotiva. Datemi qualche cosa per ti dare sta pippa, va? Va dint, va, pigliace nu poco 'e segatura. Ma perché voi fumate segatura? Ah, mo, io n'aggio svacantato nu saccone. Anima d' 'a famma! Una, doje, e sì, M'ha sì. acchiappato ccà, oi. Grazie. Oh! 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 Grazie, grazie, grazie assai. Intanto, scupato, ti sei accucchiato quattro ove in un piatto. Tu già eri caporale, nato grado che passa. Vago cercando l'almosina. E overe, Che una cosa è buona ci sta nella nostra classe, che nessuno è meglio di un'altra. Perché siamo tutti uguali e perché scopiamo tutti quanti. A cominciare dal più debole scopatore a finire ai più forti membri del consiglio municipale. Solo che chi lo mangia e noi stiamo chi ne riebbe. Ed è per questo che abbiamo tenuto un comizio alla Borsa del Lavoro, e ci parlato di prima, per il miglioramento della classe. sa che è tascia che la bocca. Fratelli, la nostra classe peggioreggia giorno per giorno. Qui ci vuole un riparo che influenzisca e che alzi il carro dello spazzamento ai più alti intestini. Fratelli, ho detto e la seduta è sciolta. E che bello discorso. Che oratore. Donna Annunzia, io me ne vado. Vieni qui a presto, rimane. Picceri, tira uno sguardo al tuo scupaturiello. Ma vattene. Piccerì, tira uno sguardo al tuo scorpioncello. Ma state zitta! Ma perché tu volessi mettere tu con me? Te ne vai o no? Io non mi ci voluto mettere con moglie, ma mettevo con te. Uè, ma Ma quando... zitta, basta, qua dobbiamo far giudicare a uno che non capisce. Stai qua, vieni qua. Picceri, Eh? chi è il più bello di tutte e due? Ah, verità? Aspetta, non sono pronto. So? Ah, verità, verità. Aspetta, non sono pronto. Venga manco un pettine. Grazie, Piccerì. So? Ah, verità, verità, verità. So? Facite schifo tutte e due. Vabbè, ma io non ero pronto. Ma sulla fe, può far vedere come la pensa. La porzione mia ve la cedo a voi. Ah, così facete schifo voi solo. Io vi ringrazio. Padre? Figliuolo. Mi fate accendere? Prego. Grazie. Fammi sentire scupato, come è a finire il discorso? Fu una sorpresa generale. No, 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 aspettate. Qua la sorpresa è stata mia. Guardate che vi siete sbagliato. Sto parlando. Ma... È cattiva educazione. Ma da imparare l'edukazionista a me. Sentite. Ma come possono parlare? No, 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 ne dobbiamo parlare adesso. Ma che è stato? È stato che lui, forse distratto, ha scambiato il suo mozzicone con il mio mezzo sigaro. Ah, questa è bella. No, questa è brutta. Ma che è stato? È stato che tu, forse distratto, non voglio dire che l'hai fatto apposta, hai scambiato il tuo mozzicone con il mio mezzo sigaro. Così, davanti a voi? Davanti a chi se no? Ma ci vuole una bella sfacciataggine, sapete? È quello che dico anch'io. Gesù, e voi non dite niente! Sto parlando a mezz'ora! Tu mi devi dare il mio mezzo sigaro! Ma che è stato? Ah, tu non mi facci pazza! Presidente! Non sono presidente! Vi sto pregando, io tengo 4 figlie. Sono desonerato per la quale, finché si fanno piccole guerriglie, sono nella spazza territoriale. Ah. Ma... Ah, ma chi? Allora voi... Senti! Voi volete portarmi su un terreno politico, ne volete fare una discussione parlamentare. Allora dovete capire che tra me e voi, caro signore, ci sta un urto di vedute, un cozzo di vedute. Il bolscevismo, che ci ha detto? Che la roba vostra è mia. E o mia sembra o mie. Dopodiché si può distruggere l'uomo, ma l'opinione resta. Ed è per questo che in politica le opinioni si rispettano. Ora dunque, scusate, ammesso che la vostra opinione è questa qua. E la mia opinione è quest'altra qua. Possiamo mai andare d'accordo? No, ma non per questo ci dobbiamo ammazzare. Vuol dire che voi restate con la vostra opinione e io me ne vado con l'opinione mia. Bravo, Bravo, scumatore, scumatore! bravo, bravo. È bello il scumatore! È bello, è Sì, bello. bello, guarda! Ma sentite, Oh, siete afflittivi, sapete. Ma lo volete capire che ogni uomo ha la sua opinione? E chi se ne aiuta con l'opinione sua? sì, ma si è portato pure il mezzo sigaro mio, però. Che sigaro disgraziato. È sparito. Chi stai cercando? Un mozzone che ha dato signore. Potesse stare un'isegatura e tabacco. E chissà dove sarà andata a finire. A dove vai? A dove vai? Si va in terra chi dai, se mamma a pigliare lento. Ma su Rafè, ma date un'occhiata a Niozzi, piace. No, io già cerco un mozzone. Signore, scusatemi se vi trattenete un'altra mezz'oretta, mi date un'occhiata al magazzino? Mo chiama magazzino. È perché qua bisogna correre, altrimenti le notizie ah, svaporizzano. Perché per farvi capire io bene a voi, la notizia è fabbricata ad aria compressa, tutto fumo. E niente arrusto. Come se per esempio dalla cronaca ci arriva la notizia che una ragazza se n'è scappata col fidanzato. Io immediatamente ronco che sa voce. Fuen, fuen, ha sgravato in da nottata. È perché voi dovete capire, caro signore, che noi basiamo le nostre speranze sulla disgrazia della gente. Non è per cattiveria, per carità, ma è per la sussistenza della classe. Il giornale è il nostro pane, perciò si chiama quotidiano. Ah, ma è anche il nostro barometro. Tempo buono per là e tempo malamente per noi. Vabbè, però tu ti basi sulle disgrazie del prossimo. Ehi! Ehi! Igno! E allora i mirici, i schiattamorti. Ma voi potete mai dire vicino alla gente non mi dare malata, non dai il tuo sangue. È una carestia là, è un'alluvione là, è una guerra a coppa, è una guaia sotto. Si creano quelle notizie per le quali un giornale prima nasce già si è venuto. O se no, se sul giornale non c'è scritto niente, tu capisci? Niente. Hai da voglia Luca, imbroglio del ministero, intrallazzo dei politici, una tale attrice è stata molestata. Ah, ma bella, ah, che sono notizie queste? Sono cose che sanno pure le creature latte. E il giornale non si vende e si deve rendere. E invece, quando esce il guaio positivo, la disgrazia sensazionale, allora sì, col cliente ti scippo il giornale a mano come se fosse un proprio urgente bisogno. Dovete sapere che io ero un po' in freddo con le finanze. Ma da quando è piovuto il lapillo sul Vesuvio è piovuta la fortuna in casa mia. E devo dire che ringraziando la Maronna da quel momento in poi un po' che provvidenza non è mai mancata. Un terremoto di Avezzano, la rivoluzione russa. Io mi sono consolata la vita mia. Su casone, vedete, me l'ha accattato col terremoto di Messina. Questa gila qua, con la guerra di Tripoli, con Caporetto, mi ha accattato sto capello e su pare scarpe, guardate qua, bella, Mo aspetta che finisce questo conflitto, ne comincia un altro. E mi accatta l'automobile, e soprattutto niente resa. Per me la resa è una cosa disonorevole, come sul campo di battaglia. Giornali, giornali, che te devo giornale, giornali, porta notizie che la Chiesa, ai vicini ai politici, no, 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 non c'è date e stipendi vostri, ci pensiamo noi ai terremotati. Signore, ma voi mi ammuccate tutte cose, siamo belle, giornali. Don Gennarino, comandate. Una spingola. Ma pigliate per zarellare. Uno spillo. E una spazzola. Spillo e spazzola. Tengo na popata, prima scarpa te a lua, na sant'Anna ingannacata, che dove vai t'ha da guardà, come allumma st'aria fosa. C'è permesso? Un Gennarino, Sente dicervi una cosa e ve l'ha già di. Io sono Don Gennarino con questa tiella stretta a quadriglie. Ma mazze verde prata, io capo luce coppe 23. State che mi fai male, Zitta non vino. che faccio? A sorta così buona. Io che nessuna femmina mi resiste. Ma che gli esce cane presa, sente. Quando amore t'avretta, quando ietta te guarda, chi sto cuore si sentette una pugnuta e che sarà. Nata affetta. Non sia mai, non mi voglio intossicare, oggi l'uomo è infame assai, chi può fa fa. Passai Don Gennarino con questa tiella stretta a quadriglie. Qua mazza in coppo braccio, tutta ciò è verde, oh ma che? Tirai uno schiaffo a nata, senza un perché. Pensai chi sto mi fa per me. Ecco lo spillo. No, scusate, qua, qua. Ecco qua. Aspetta. Ai, ai, A spilla e spartenza. l'ho trovata pure affezionata. Te prego, è servita che a scupetta. E questo è per le scarpe. Per i panni, per i panni. Sei spelata, sei spelata. Mannaggia, chi va è nata, chi va allattata e chi va sgravatiata. Ih, che guai che ha giù passata. Ma dispenso qualche sordo, serve avrebbe a nobiltà. Gennarino fu milord, ma sa sapa fa papà. A controra foro vascia mentre io chi sto a guardare. Oscenimma parte vascia a passeggiare. E a fianco a Gennarino che porta questa tiella quadriglie. Ma pare una regina. La gente guarda essa e guarda me. Se non sia mai qualcuno mando passa. Ok, Gennaro, san guai a ria per te. Per te scassa sta faccia pure su. E che stio bella, quando non ti sarà ogni specie soddisfazione. Ehi, ma questo chi è? Questo è quel tale Don Gennarino. Ah, quello della milza. Quello della coratella. Io mi credevo che era un cane presa. No, quello sta ancora carcerato e quando uscirà sentirete, perché trovando il posto occupato non se ne starà a bocca asciutta. Si è mangiato tutte e due! Dicesti che facevi lo scioglimento, che tutto tra noi doveva finire. Ebbene, me l'hai fatto il tradimento. Se me l'hai fatto, cosa devo dire? Tu sempre in mano. Ed io domani, se non sbaglio, preparo il mio bagaglio e fuori me ne andrò. Intanto restituiscimi ciò che t'ho regalato. Non voglio sentire chiacchiere se ottieni pignorato. Mi ha sei farzoletta, 14 vachette, uscina per le panda, 73 mutande, due scarpe pezzicine, due pezzi musolline, due pane giarrettiere, sei tazze e sei bicchiere, 60 fasciatore, bicchiere dell'amore, non libri di grilli, 230 spille, 300 statuette, 53 buzzette, 46 lenzuola, 21 sputarola, una connola pompagna, un lavativo e stagna. Mariano, Mariano, tutto questo ad ogni costo, io lo voglio tosto, tosto, la mia roba in mano a te, non la voglio più tenere. Dopo tant'anni, oh donna senza cuore, tieni il coraggio di lasciarmi tu? Tu tenevi veramente lo sapore e mo nessuno ti conosce più. Perché io ti ho sfamata con cibi di sostanza, moda con questa panza, tutto devi cacciare, intanto tu ricordati ciò che ti hai mangiato, non voglio sentire chiacchiere, sì pure le cacciate. Rovesciamento in mano, un ruote mulignana, 3 kg di fico secca, 53 bistecca, 50 susamella, 6 mazzi di rafaniella, 60 capituna, 2 casce maccaruna, se poi non mi ringresce, mezzo quintale pesce, 3 kg di cimarotto, 2 scatole di biscotto, t'appigliaste chi vizio, pure sto cannulicchio, non te lo puoi negare, 3 kg di frutta di mare, 60 portogallo, 3 puparuole gialle. Mariano, Mariano, tutto questo ad ogni costo, io lo voglio tosto, tosto, la mia roba in balza a te, non la voglio più tenere. A te gli tengo pronta la casciulella, quella che mi hai regalato, io te lo do, ma basta che fornisci a quella, perché più andare avanti non si può. Non mi convincio, cara, ormai sono deciso, avessa pure accisa se a te ritornerò. Perciò tu donna, ascoltami, ti dico quel che sento, se lo rifiuti, credimi, i primi mo, convengo. Mi regalasti un vaso, un quadro San Tommaso, due carne che sta pasta, mamma facci sta posta, 300 e un bucchino, 40 cartoline, un specchio e due scupette, 3 porta sigarette, una scatola di licese, 2 spingolo francese, sapone, saponetta, un gato e un vasetto, una forbice pallogna, 49 spugne, un cazzonetto e sete, sguarrata innanzi a rete, una paglia, un celotto, un bello cannellotto. Mariano, Mariano, tutto questo ad ogni costo, te lo do tosto, tosto, la tua roba in mano a me, non la voglio più tenere. Uè Mariano, uè Mariano, tutto questo ad ogni costo, te lo do tosto, tosto, la mia roba in mano a te, non la voglio più tenere. Uè, uè! Ma chi sta chi è? Ma niente, un vecchio innamorato mio. Invece fa morire, si cantava e ballava. E chi è sotto braccio mica? Quando stai sotto braccio mia è come se stesse sotto braccio la reggia nava Dante Alighieri. Ma sto Raffaele, guardatemi un poco vascio, io mo torno. Eccoti le lenti. Ah, io mi credevo che era morto. E non le trovavo. Senti, tu stai sempre qua. Per sfortuna mia. Allora domani ti mando questa scarpa, così ci dai 2 punti. E volimmo aspettare di mano, datemi che mo va cosa ambressa ambressa. No, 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 e io poi resto scalzo. Ma ci mettiamo 2 minuti. No, ma non è decenza. Metti tuo pere sotto il tavolino. Ma tu guarda. Chi sta vinto 30 lire me la darà. Ma che cosa? Quella è una scarpa vecchia e puzzolente. Fammi fa. Comandate. Il conto. Tutto? Tutto. 10 centesimi. Ah, è aumentato. Signor, io vado a cercare 10 centesimi, ma mica 10 lire. Eccoti 10 centesimi. E il resto? È per te. Ma voi parite che queste sono cose pazze. Don Ferdinando. Comandate. Un bicchiere d'acqua. No, io mi arricchisca sto caffè. Esco dalla galera. E chi l'avrebbe creduto? Dopo 5 anni nata vado qua, in do stesso vicolo, e che sarria trasuto in dallo stesso caffè, ma allo stesso tavolino. Ah, ah, e chi l'avrebbe pensato? Pure ero i sordi tanto tempo fa. No, questi sono moderni. Ah! Solo annunziata non è più la stessa, solo essa è cagnata, ma si sa, è tutta un'altra cosa. Ah! Non c'è che fa, carcere e malattia si conoscono amici, e io mo ci conosciuto, e io mo sono tornato alla libertà, e mo faremo i conti. Iva canto postiere pastraziona. Maestro! Don Ferdinando Bello, voi qua, siete asciuto lo carcere. Ah sì, per poche ore. Perché forse pensate di tornare? Proprio in giornata stessa. Si è fatto l'abbonamento. Hanno annunziato sarinda. Non ci sta. Ah, si capisce. È logico. È asciutto un momento. È asciutta sola. No, la verità. La scarpa. È asciuto in compagnia. Sì, signora. La scarpa. In compagnia. Ah, la scarpa. Permettete? Ah. In compagnia. Tieni. In compagnia. La scarpa. La pippia mia. Maestro, un innamorato che la là che è su sbottonatevi. Ma io... Soltanto il nome, non mi compromettete. È vero, ma... Mi date dei dettangoli. Ehi, ci lunghi quadrati. Come trovo io? A Rosa fa. Mi pare che sa fa con uno che sta sempre assettato qua fiera in petto. E chi sta perché mi guarda? Chi là? Sì. È un signore abbasato. Sì. Baffo non ne tiene. No. Grazie. Ehi, alzati. Non posso. Ti ho pregato, susiti. Non posso. Ti devi alzare. Non posso, tengo opera scavazza. E allora vengo io da te. Ma tu hai capito chi è? No, no, non ho avuto questa prontezza. E allora è passato voi! Io sono Ferdinando Canebre! Mamma mia, quello che mozzica! Mi faccia magnona! Sentite? Non sento! Guardate! Non vedo, faccia magnana riccia! Ma che l'avete fatto? A chi lo conosce? Con Ferdinando, aspettate, un bicchiere d'acqua. Acqua cerza! Acqua cerza! Ah, chi sta sta qua? Non annunziate! Io vi saluto! Ah, tu sei asciutta. Ehi, perché mi prurevano i rienti! E rattatilla. Femmine niente! Abbada come parla. A questa fosse meglio me! Ma perché l'avete offeso? Ma chi lo conosce? Dammi la scarpa, fammene andare. E tu! Il femmina che voleva non mi conseguenza! Ma dai, Oi che non reagisce, che l'ha già fatto io. Uè cane pre, tu è inutile che abbai, tu a me non mi fai mettere a paura. Ma che è stato? Gennari, Ferdinando cane presa. Oh. Ferdinando Caneprei. O innamorato di sta femmina son io. E tu sei una carogna e non vai niente. Hai ragione che non tengo revolver. Ma tu non muzzicava. E mi fanno male i rienti. E poi non ne vale la pena né per te, né perché la femmina... Rafè! Rafè! Abbiamo pigliato l'ambo! 1 e 2! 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 È uscito 1 e 2! Ti mira l'animale che stanno in coppa terra. Tu pensi sempre a male, tu vedi sempre guerra. O cane con strilla, vo mussa come uccilla, cappello su ricilla, ora rindoma strilla. Marame sienta sie, che battaglia ne. A volpa poca e fina, a unita caffeina, s'arroba la gallina, la zanna e sta strascina. Marame sienta sie, quanta roba ne. O lupa prepotente, come si fosse lucella, maramè, sienta sient, che l'amore me. Guarda il funno di sto munno, pure all'uomo la sa. Sanna massacra, Quella ferra che è una guerra che ogni tanto sa da fa. Forza per spulla, so è potente malamente, cacchio a forza non ingrassà. Senza avere pietà, O progresso, moro fesso, che bella civiltà. Che modernità. Ne ma vera simma fatta, purce crape e pullicina, ca ci accida una panienda, ca ci leva ne stantina, non servimma per custata, per salsiccio con prosciutto, non cacciamma brodellata, ma non dice non è tutta, ca noi simma cristiana, e chiarimmo ora in pietà, e c'è cara vita nostra, perciò merita rispetto, e poi rimma per stufata e campa quale c'è Dio, innanzi a te noi stimme uguale, non ci stanno due io, ma però il comandamento si rispetta, non sempre, e se sa non è triste, che sti caso brutti tempo, e se loro non è triste, e nessuno può cagnare, non c'è vuoi comandamento, non si può rispettare, una guerra che ci aspetta e purtroppo lì ma fa, che la laga tutte i giorni si combatte per campare, una guerra che ci aspetta e purtroppo lì ma fa, che la laga tutte i giorni si combatte per campare, una guerra che ci aspetta e purtroppo lì ma fa, che la laga tutte i giorni si combatte per campare. Thank you.